Ойуунскай норуот өстөөҕүн аатын сүгэн хаайыыга барбытын кэннэ ойоҕо Акулина Николаевна Өкүлүүн элбэх эрэйи-буруйу көрсүбүтэ. Ол сырыттаҕына поэт, тылбаасчыт Дьуон Дьаҥылы ыҥырыытынан дьон кырыы хараҕыттан, суостаах тылыттан тэйэн Өкүлүүн Чурапчыга икки кыргыттарын Саргыланалаах Сардаанан кыбынан кэлэн олохсуйбута. Кыргыттар Чурапчы оҕолорун кытта тэҥҥэ туох даҕаны ат үчүгэйдик кинилэргэ үчүгэйдик сыһыаннаһаллар эбит. Үрдээҕи хараанныыллар, үрдээҕи маанылыыллар эбит учуталлар. Ити кинилэр Ойуунскайга сыһыаннарыттан сыһыаннарын убаастыылларын, кинини харыһыйалларын көрдөрөр дии саныыбын. Бу оҕолор оскуола оҕолорун кытта тэҥҥэ пионер да буолбуттар, комсомолга да киирбиттэр. Туох баар күрэхтэһиилэр туох арааһынай дьаһалларга барытыгар тэҥҥэ кытталлар эбит, активнай баайа кыргыттар этилэр диэн ахталлар. 1953 сыллаахха учуутал идэлээх суруйааччы Ньукулай Павлов тыаһыт Өкүлүүнү аҥардас сылдьар олоҕуттан быыһаары ойох ылбыта диэн оччотооҕу дьон ахтара. Ол курдук иккиэн бииргэ олорор санааҕа киирэннэр 1954 сыллаахха тыаһыт Хайахсыт оскуолатыгар учууталынан ананан дьиэ кэргэнин кытта көһөн тахсар. Онон Хайахсыттар Ойуунскай дьиэ кэргэнин кытта сибээстээхтэринэн киэн тутта кэпсииллэр. Николай Николаевич учуутал, Акулина Николаевна кыыһа Тасялыын балыыһаҕа сиэстэрэнэн үлэлээбиттэрэ. Хайахсыкка Тася диэн ааттыыллар этэ. Сардаана Платоновна. Ото кыра сылдьаммын ыалдьан ол сыл балыыһа сыта сылдьыбытым. Онно Тася диэн ааттыыр этибит. Хайдах эрэ кэпсээннээх-ипсээннээх дьоҥҥо наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһар сиэстэрэ баар этэ. Кини биһиэхэҕэ биир хадаар кыыһа быһыылаах этэ. Ыалдьа сытар оҕоҕо миэхэ окуол хаата хордуонунан наһаа үчүгэй гына остуол, олоппос криталаан оҥортоон биэрбитэ. Онон оонньуурбутун өйдүүбүн. Чурапчы кырдьаҕастара Ойуунскай оҕолорун Өкүлүүнү үтүө холобур буолар дьонтон атыннык күн бүгүнүгэр диэри ааттаабаттар. Ол курдук ахсаан учууталынан үлэлээбит улуус сытык кырдьаҕаһа Екатерина Семеновна Лукина оччотооҕу кэми бу курдук саныыр. Акулина Николаевнаны буоллаҕына Көрөр, мин көрөр этим уонна уулуссаҕа иҥэ көрүстэххэ көннөрү дорооболоһон, туохтаан эрэ ааһар этим. Биирдэ даҕаны бу үчүгэйдик кини туһудан уонна хайдах Ойуунускай барахсаны хайдах туохтаабыттарын уонна кэргэн быһыытынан хайдах олорбуттарын иҥинин олох ыйытар диэн суох. Хайта эрэ саныы-саныыбын урукку эрэйдээх-буруйдаах олоҕун санатыам дуо диэх курдук кэрэйэн олох тугу да ыйыппакка хаалбыппыттан билигин кэмсинэбин. Чурапчытааҕы история уонна этнография түмэлигэр Сардаана Платоновна бэйэтин илиитинэн оҥорбут ийэтин өттүнэн Чоочоолоптор төрүччүлэрин бэлэх ууммута. Бу Чурапчы улууһун бэйэтин төрүт дойдутун курдук саныырын бэлиэтэ буолбута. Биһиги музейбытыгар сүрдээх үчүгэй материал харалла сытар. Ол эбэтэр бу Сардаана Платоновна Ойуунускайа бэйэтэ этилиитинэн оҥорбут «Фотолитопись рода Чочооловых» диэн бу Чочоолоптор, ол эбэтэр кини ийэтин өттүттэн аймахтарын төрүччүлэрин оҥорбута, этилиитинэн оҥорбута бу биһиэхэ хараллаһатар. Манна буоллаҕына кини 1996 сыллаахха Андрей Андреевич Саввин төрөөбүтэ 100 сылыгар анаан оҥорбут эбит. Акулина Николаевна иккис кэргэнин Ньукулай Павловы тыаһыты норуот өстөөҕүн кэргэнин ойох ыллыҥ диэн оччотооҕу былаас хаста да төхтүрүйэн хаайа сылдьыбыт түгэннэрин история чахчылара дакаастыыллар. Ол эрэн Өкүлүүн уонна кини кыргыттара олох очурун этэҥҥэ ааһаннар ыал-кус киһи-хара буолалларыгар иккис дойду оҥостубут чурапчыларын дьоно-сэргэтэ өйөөбүттэрин туһунан куруук истиҥник саныыллара. Роман Дмитриев, Саха телевидениетэ, Чурапчы.